40. 40. 40 gold. Oh, 40, 43. Kali 81 ti. Oh, ro, ro, ro. 81 hoi tu 42. 42. Oh. Kali ne hem duty hala tu mati. Oh. Ito ne paklang nang mati. মাৰা মাৰিছে। এইটো গাড়ীত উঠাওঁতে এইটো। হয়, দিলীপ। Hala, ticket nanti kali saja. Dak lo ya, hai, jom nangchithur pon. Hempen ma i. Hempen ti. Theng ma. Nangchithur ponlo. Nangtheng, nangtheng ta dolo, nangtheng lo. Oh, 19. এইটো আধাৰ কাৰ্ড। Nangtheng ne abangke pu nangkokpo, ningduk ta mimi labangso alam abang chethan uplo tang chethan ta un-edet nangkoklo, lason keklem kledet nangji pulo. Nangkidnap apot abangke neli lason lo ho, neli ha Sangti Mini an damlo, neli secretary along pen meeting do pu alam chingvai damdet pen itum Howraghat LA secretary aphan chethondunlang, chethon pen ne hem chevang ke neli ke tinte, komat atumsi la-an agari ke-ong aret ma, bang 600 doji. Amuluk neli hem nangto. Tovar ta tonthiplo, gari ta ador keso keso, Scorpio, Bolero. Lasi lahai atum kevang pulo tangte neli abangke isi alanglitum Inglongpho KSA. Lapen hala Lumding Road KSA. Alangtum pulo nangli diya chohang nangji pulo, diya chohang nangji pulo, an arleng ke-ong lason vang para neli ta phere duklo mati. Dak ne hem vangdut, ne hem majok ta ave, rong inut ta monit ta nangchondun abang ave, neliphan majok ta nangkerapdun abang ave pini. Neliphan abang nangpathi kanglot anta neliphan ke nangthek nonglo. Seta arnam nangkanghondun neliphan. Lapen nanglitum APHLC along klemrappet asongjapo songjapit atum ahirjume pensi neliphan pini labangso neli hem nangchele abangke neli rat aphan ta chorolo, alangtum ahirjume nanghangpi apot. Isi abangke neli pudai abangke lahenlo. KSA pulo tangte komane aphan kether, kekidnap pu abangke lake KSA aphan ke lake memedetji. Karbi society, alanglitum pulo Karbi khei amoi arbung. Ante neliphan diya chohang nangji pu ha Diphu nangkidnap pondet. Phone anta neliphan nangpachi-ot longle, hem asabi anta neliphan nangpatekang longle. Lake kopi aron lo ke. Lahenlo. Amen abangke itum chethan nangkokji. Barnabas Killing ta dolo. Lapen amen kechini lor abang nelo, lapen Buddho Terang ta do, lapen Gobin Milik ta do. Dak regional committee along do, la Howraghat regional committee a president secretary atum ta dolo. Nangli pilo lason ningje tabret pu mati. Pilo nangli pati pon ang pu. Lasi India along ke democracy a country lo, Article 19 ateng ke kadokave chinilo ke dak ke. Freedom of speech. Neli jongsi kopine kechokche pulo tangte abang court nang ingsai pu ke. Alangtum komat authority kipi ke ante. Labangso alam neli non arju nangkok bi, Karbi Anglong Autonomous Council kachari ase menda arju nangkok bi. Lapen labangso along ke Inglongpho KSA det kali, BJP a leader atum ta do dak. Ari BJP a leader ave pulo tangte angmum jangchai jangchai. Achu kelok atum ta do-elo, anana ta do KSA klembom lang mante latum. Neli abang arju ingtung alangtum aphan non. Neli pherere, neli pini Karbi akhei aphansi keklem aphansi kevang neli ke. Alanglitum bang ko-an vang nangpachilot ta neli pherere. Neli pulang mo court along chedam nang, lale itum chelang nang pu ta neli pulo. Nangtum keklem chokche pusi neli alangtum aphan pulang. Nanglitum diya chohang nangtum ta, nanglitum ta nanglamthe do ke. Neliphan dak nangvandet, ne hem nangchithur pen nangtum van, nangtum chokche pusi kipu. Non social media along kepaklang diya nangpachohang, lake share cheng abang ta lata BJP a leader lo ta. Lahenlo BJP agent lo lahenlo. La non neli diya chohang pon ke share cheng abang henlo BJP agent lo, lahai amonit atum itum pangthek nangji non. RSS Bongo Sena lahai atum henlo Bongo Sena. Chere nangji ilitum non. Pilo neliphan nangkipu, nang diya chohang hete nongve chopangthang nangphan nanglole pusi neliphan nangpu. Lang si alangtum nangkipulo. Komatlo nangkipu ke George Timung. Nangki krok biko pu nangkipu nephan. Lapen haladak nangkipu pilo inut abang. Nangpilo inglong la KSA aphan nangli jonglor. Khei aphansi neli keklem hadak alongle alam puta neli than unlo. Government along kacherap atum kopilo nangtum ma kenangsot. Nangtum kali, nangtum keklem nang government atum klempo. Council along nangtum dun tun nangne ke. Pona neli pulang. Ai ko lam kangtang thak dari kona. Nephan nangpulo nang ingcham ma pu. Nephan la-an nangpulo. Nangphu heno ma, nangphan non ma test kurang ponpo pona nangpulo. Lapen isi pudam ke nang kalita la development alam nangli pudunver. Lasi la Diphu flyover alam ta nangtum ningjever, APHLC nangtum ningjever apot, mo laso flyover tangdet ma nangchelatdundet ma la nanglangji pona nangtum nephan nangther do. La-anlo alangtum nangther pini. Te tangte nangliphan nangreng hu paso lapuson. Dak abang ke nangthenglo. Ma inut ama, inut a-Karbi, alangli lason amonit si itum nangji. Halaso amonit neliphan nangbam het nangpathenglongledet. Lahenlo. Khei kachinghon. Khei kachinghon pulo tangte ebang chepapho nangne. Lam do. Ebang kachepapho pulo tangte lo aron karkan lo lahenlo. Lahenlo. Lo aron karkan ke. Ilitum aphan komatlo gyan nangpi ke. Ilitum asar J I Kathar helo itum aphan gyan nangpi apotsi neli pini la-an karjapha neli. Labang ke. Neli sar aphan chero nai. Ilitum aphan lason alo nangthan apot nelitum APHLC asong atum pini. Aron chinitanglo. Neli pherere pinen pini arjaphai ke lake aron ke chini apotlo. Nangtum court chetong nang pona nelitum aphan pu. Court chetong nang mo. Nangtum keklem labang ke chokche piklo komarli Karbi khei angbong. Neliphan pilo nang helo khei pacharbover abang pu. Alangtum neliphan nang threatening la. Nang helo ko khei pacharbover abang pu. Non ma nangsak noi ma nangphan pona nangpu. Lahenlo ma do khei kachinghon ke ente. Lahenlo Tuliram Ronghang khei kachinghonlo ma lahenlo ma. Alangli agunda atum ta do pini dak. Ari KSA Inglongpho Lumding Road a-KSA atum ke angmum jangchai jangchai KSA asomar bangpho bangthrok atum KSA klem bang. He? Rat atum ingsai pu lake. Rat atum si ingsai lake. Video upload noi neli pa upload toi le upload tame pu. Ne alangtum pu kanglang. KSA nangtum chingrumlo pulo tangte neli diya chohangji pusi neli pu kanglang. Laso video alangtum post ahedet delete lap latum. KSA ropli dokok nangtum chingrum that to pu. Ne diya chohangpo. Kopima chohang ne, ne chohangpo pon alangtum aphan ne pulo. Seta alangtum klem labangso abangke ningje det. Agreement achitok ne pulo ne agreement chitokte. Lapen nephan dak nahangdet pen diya nangchohang pu ke ne ning samse pu ta ne alangtum aphan pu. Nangtum kidnap nangne ke, nangtum ta nanglam do, nangtum president secretary do nephan nangchingkino. Barnabas ta nephan nangchini, itum a-VP Rajesh Tisso kehai aphan nangchini. Phone lo no, ako Timung sangho nangli laso apot nang diya chohang nangji pute ne hangji. Nephan vice president, general secretary, itum a-president nangpu pute ne ta alam arjuji. Ne pini apot tenglo. Ne party along dodun putangte hem ta ipi apo alam charju nangji. Party along ta ipi apo alam charju nangji lake. Lahenlo, khei aphan keklem nangji pulo tangte. Lahenlo rat atum itum matha pame nangji. Kedamtang 1969 asonthot si non kevangji keklem aphansi bor-i hemprek ahok hemprek kehang kapasiksak atum aphan keklem pusi non labangso otlang non nangklemlo non RSS Bongo Sena atum. Lahenlo itum matha damne non chere nangji.